Wawa ndabweranso ndi update ya nkhondo ya Israel, America ndi Iran. It's not a good day for Iran today. Chiyambire ni nkhondoyi, it hasn't been a good day for Iran. Chifukwa tsiku ndi tsiku Iran yakhala ikuchitiridwa mtopola osiyana-siyana, tiutchula kuti mtopola nanga si maiko ena akabwera kuza kupanga attack. That's mtopola chichewa chake. Ngakhale taona mu news kuti Iran nayo ikubweza komano to be honest kukamba zoona distraction yambiri ikuchitika ku Iran. Ena mumafusa kuti Iran bwanji sakukabwezera zinthu ku America. Mwina simudaphunzire geography kapena simukanika kumvetsa. America ndi Iran ndikutali. Okay, ndi chifukwa chake America inabwera kuzapanga mabesi awo ku Middle East kuti asilikali awo adzikhalira ku Middle East. Okay, ndiponso chifukwa chake America inabwera ndi mastima ake ndikuzayimisa mastima aja kufupi ndi dziko la Iran. Okay, kuti adziponyera mabomba awo aja kuchokera pafupi. Ndege zimene zijazo zomwe America ikugwiritsa ntchito sizingauluke kuchoka ku America kubwera kuzaponya mabomba ndikubwerera ku America. Ndi chifukwa chake ndege zimene zija zikumapempha kuti tigwiritse nawo ntchito base ya France, tigwiritse nawo ntchito base ya Germany, tigwiritse nawo ntchito base ya England. Chifukwa choti mabesi amenewa ali kufupi ndi ku Middle East. Nkhani yomwe ndabwera nayo pano ndionena kuti Iran yachitiridwanso chiwembu china mtopola wina pa stima yake ya nkhondo ya pamadzi. Mukumbukira kuti stima za nkhondo za Iran, China, Russia zinafika ku South Africa kuzapanga training, drills. Pamene paja Iran inabwera ndi stima china cha nkhondo chimene chimachedwa frigate. Ndi chinabwera ndi frigate, stima china chachikulu mumakhala anthu ambiri nditu marines ambiri mu frigate icho. Ndiye frigate chimenechi sichinali ku Iran chinali pamadzi, chinali kufupi ndi dziko la Sri Lanka. Ku Sri Lanka, maybe 30 kilometers madzi kuchokera ku dziko kuchokera ku dziko la Sri Lanka. Ndiye what happened, muchisi frigate chimenechi mudali asilikali pafupifupi 180. Tingowatchula kuti asilikali komano language yabwino ndionena kuti masailors, anthu oyenda pamadzi anali mu 180. Ena amakhala otumikira, ena ophika, ena opanga zinthu zosiyana-siyana. Ndi asilikali somene mu 180 navy ya Sri Lanka. Ndiye akuti maripotsi akunena kuti America inatumiza submarine ndi stima yomwe imayenda pansi pa nyanja, pansi pa madzi, simaonekera kuntunda kuyayi. Ndipo inasatira kusaka frigate imene ya Iran, ndipo anayiphulisa kuipanga bomb from pansi, kuyombera from pansi, ndipo frigate ija yamira, ndipo ikumira pafupifupi anthu 130 sakudziwika kuti ali kuti. Maripotsi ena akuti pafupi anthu 150. Koma frigate imene itayamba kumira inatumiza alarm ndithu yonena kuti zinthu zawavuta, help, save our souls, SOS. Inatumiza SOS imene, ndipo chifukwa choti inali madzi a dziko la Sri Lanka, pa malamulo a dziko lonse ndilonena kuti ngati stima ili pafupi ndi inuyo ndipo yaonetsa sigino yoti ili pa mavuto, muyenera muthamange. Ndi Sri Lanka inatumiza mastima ake ndi ndege zake kupita kumene kucha, ndipo sanapezepo stima ina iliyonse, anangopeza frigate ija itamira. Ndipo asilikali a dziko la Sri Lanka anakwanitsa kupulumutsapo anthu pafupifupi 30 amene anatenga kuwaulutsa kuthamangira nawo ku chipatala. Padakali pano asilikali a dziko la Sri Lanka akuyesesabe kufufuza kusaka kuti mwina apezebe anthu ena, chifukwa auzidwa kuti mu stimamo munali anthu pafupifupi 180. Zimene zizachitika ku Sri Lanka, siku Iran, siku Israeli. Ndi stima yonena kuti idali pamadzi, ndiye ayitsatira kukayipeza pamadzi ndikuyichita ndithu chiwembu chimenechi. Iyi ndi breaking news, titha kutero, koma zachitika ma hours angapo amene apitawa, ndipo zikupangidwa report.